Bob dydd mae tîmau gofal cymdeithasol ar draws Cymru yn casglu, brosesu ac yn rhannu data. Ond pa mor dda mae'r data hwnnw'n cael ei ddefnyddio? Dyna lle mae aeddfedrwydd data yn bwysig. Mae aeddfedrwydd data yn golygu pa mor barod ydy sefydliad i ddefnyddio ei data yn y ffordd orau. Dydy hyn ddim yn golygu casglu rhagor o ddata, ond gwneud yn siŵr bod y data sydd wedi cael ei gasglu'n barod yn gywir, yn ddefnyddiol ac yn hygyrch. Pan fydd data'n cael ei ddefnyddio'n dda, mae modd ei ddefnyddio i gefnogi pobl yn effeithiol, gan arwain at benderfyniadau a chanlyniadau gwell. Mae hefyd yn gwella gwasanaethau ac yn helpu staff i deimlo'n fwy hyderus a'i bod yn cael ei cefnogi. Mae sefydliad sy'n aeddfed o ran data yn un sydd wedi ystyried nifer o feysydd yn ofalus, fel cofnodion digidol ac ansawdd data, systemau a phrosesau, sgiliau a gwybodaeth data, sut mae data yn cefnogi gwneud penderfyniadau, y gallu i rannu data'n ddiogel ac yn saff, arweinyddiaeth, strategaeth a diwylliant. Mae sefydliadau'n gallu cwblhau hunan asesiad aeddfedrwydd data i ddeall eu cryfderau a lle mae angen iddyn nhw wella. Ar ddiwedd yr asesiad, bydd sefydliadau'n derbyn canlyniadau sy'n amlinellu'r hyn maen nhw'n ei wneud yn dda ac yn rhoi opsiynau i wella'u aeddfedrwydd data. Mae cael sefydliadau sy'n aeddfed o ran data yn golygu gwasanaethau mwy effeithlon, defnydd gwell o adnoddau a mwy o hyder wrth wneud penderfyniadau ar draws gofal cymdeithasol yng Nghymru. Mae data gofal cymdeithasol yn werthfawr. Drwy wella ansawdd data a'i wneud yn haws ei rannu, rydyn ni'n grymuso ymarferwyr a rheolwyr i gefnogi pobl yn fwy effeithiol. Bydd data gwell yn helpu gweithwyr i wneud penderfyniadau gwell ac yn arwain at ofal a chymorth gwell i bawb. I gael rhagor o wybodaeth am aeddfedrwydd data, ewch i'n gwefan grwpgwybodaeth.gofalcymdeithasol.cymru/data.